Amerika sinzi junba jam Kamala Harris cho Indonesia gi jasa Jakarta la konso ji bi Hluxia Asia lenso thola nyamju ji tamshe nangab bami jetan ji bi kuja tongba shi ji ba di bami chapu ma gingo ti longsan bi mangsu yong chunggu ba tang Jakob kan de mangsu lam su ne bi jong de ngebar de jasu yong chu bi the choju mina chama la tenso tang ge ba re The United States will continue to press the regime. Ari cho ne mun thu ne bami chapu siwa la nu shu zhe de du zu chi yu cha ju ri yu che chamjo ji ju zhe dang zong ka nian tie sen bi mi yu che lu zhu dang ne bami je kep de jin gu yang jin ji mang zui lam kha la ju ge bin bo ge ji ju Bami chapu ma gi ni dong ni se ji lo re sin ju la ne zong de mi su cha ju ji dun je du ma zhong ju ba jem se de jie ne 推些 A 线南地区无处区，将就着你东你些主流以推些 A 线连锁进入大阶级的，百米找不用买一百的菲律宾用来最终解决这个三大阶级。但是美国现在准备将卡马拉哈里斯说当印度尼西亚现在就可为多多南尼连锁去8年节目中把当阶级超你把进这两代人，全用的特殊托跟这两差距一百三大阶级。但是平时轻易加没比阶级密集把人这两次退休的一百的。As a comprehensive 全用的特殊托给通州新比前呢，阿里有些一些连锁当的当地有几类东卡来解决难题。将卡马拉哈里斯说，内地来参加配对，在古代的在看切西当地为最牛当个的抒情不差距吧当，连锁托来春里拉在当长端，会简单减税内端，百米抓不马给新竹浪瓦当，将国内以俄罗斯来关注苦主建议其为道路所及过来锻炼那一百人。但是加那个西路里强当俄罗斯七十本部 Sergei Lavrov 你将年纪监督，天朝第一拖来李强给捷克偏出北京疙瘩当最牛对策，他就也不是结果有些监督。管控分歧。疙瘩谁出来？但给汽水店呢，超开超的结巴当，超把白的偏出几个几了开的家的结巴，但是张忙三百郎就说了我个解决的这，捷克北京疙瘩当最牛对策，他就也不是结果这。你前的印度尼西亚的在加卡达南的客户把做产品一样，在瀑布尼来连锁是年就难看，留下一些捷克卡当、美国当加拿俄罗斯、澳大利亚、加拿大、日本、新西兰这六国的阶级物体呢，其中的另外些个南的随队拖来年就难的连锁的用顺就只把当很多。但是在83年了，美国现在准备将卡马拉哈里斯说，阿里加上华盛顿都落配不着。阿里龙车看个三个把不达卡斯瓦尔兰的加卡达的大南维内处的跑去当年的许可车王明。